Erasmus Kyalo. Mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mule nĩwavũthĩĩsye vanene mũvango ũla silikalĩ ĩtwaĩĩsye kwa kũnyaĩĩkya ilovia sya nyota, aiweta kana vai na walany'o mũseo nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ na ilovia ila amũika meũnewa syĩtonya kũũngamya maviasala matonya ũkwatĩĩa mavata ma amũika. Anene a kanisa wa Katoleki wa Kĩnyie Mule ĩngĩ nĩwakosoa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩnandũ, aiweta kana ĩtambya ya kũola koti wa mĩsaala ya athũkũmi ti ũsũngĩo mwĩanu wa kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ, na ũũ nĩ wonany'o wa kana silikalĩ nĩyĩemetwe nĩ kũthũkũma, na ala me silikalĩ nĩmaĩlĩte kwambĩĩa kwĩyũmbany'a kwĩnũka mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩwa mwaka tũendete. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũyumbe Mule aweta kana vai vata silikalĩ ĩnyaĩĩkye ilovia ithi sya nyota vate na mũvango mwĩanĩu, kwĩthwa iteũvikĩa amũika nesa, na kya vata nĩmainewe syonthe vate kũnewa nusu. Iko pesa inapewa vijana inaitwa Nyota. Hiyo pesa si ya serikali. Hiyo pesa ni ya World Bank. Na sisi wote kama Wakenya tutalipa. Tutafanya nini? Lakini iko hatari kubwa zaidi, Bishop. Hao vijana wakienda Machakos walikuwa wameahidiwa 50,000 iingie kwa simu yao. Ile pesa iliingia kwa simu yao ni 22,000. Na ile ya ajabu, hapa kulikuwa kumetoka basi zimebeba hao watoto. Basi ya Matungulu Girls ikiwa, basi ya Sengani ikiwa. Basi imebeba watoto 67 kupeleka Machakos wakapewe pesa. Walipopewa 22,000, wakakasirika. Basi ilirudi ikiwa na watoto wanne. Wale wengine wakaingia sherehe Machakos. Ĩngĩ iweta ĩla ilovia ithi syanenganwe syĩ nusu, nĩvatonyeka ikale ũtethya amũika kwĩthĩwa syo nini na itonya kwĩkĩa maviasala matatonya ũkwatĩlĩĩla maũndũ ma amũika aya. Na ni kila mahali unaona hii mtu wa story anaenda. Hii pesa inafaa kupewa mpango mzuri, kwa sababu unapea mtu pesa, badala ya kurudi nyumbani anaingia sherehe, na akifika nyumbani anaambia mzazi, "Hatukupewa zote," kwa sababu alipata 22, hakupata ile 50 alikuwa ameambiwa. Serikali kuu, kwa nini mnakata pesa watoto? Mliwaambia ni 50, mnawapea 22 kwa nini? Si uwapatie yote 50 ili uwe na nafasi ya kuanza biashara. Hii maneno ya story Kenya hii lazima iishe. O ĩngĩ ĩtũla silikalĩ mũtĩ na mũno mũvea wa kĩnandũ waweta kana vai vata kũtila koti wa maũndũ makonetye mĩsaala, thooya ũte ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ yonthe. Nimesikia Mheshimiwa Mbadi anasema ati watu wale wako na payslip ya less than 30,000 wataacha kukatwa ushuru. Wewe Mbadi bana, hapa ni kina mama ngapi wako na payslip? Hapa ni wazee wangapi wako na payslip? Hiyo ni ile tunaita political statements to entice Kenyans towards Kenya Kwanza. I want to tell you, Mbadi and your team, hata mseme wale wako na payslip ya milioni 1 hatulipi ushuru, kura hatutawapatia ng'o. Na ethĩwa silikalĩ nĩemetwe nĩ ũthũkũmi, kya vata nĩ kwĩyũmbany'a na kwĩveta ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteletwe. Nataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza, mjitayarishe. 2027, Wakenya sisi wote, Wakristo, Waislamu na wale hata hawaendi kanisa, tutawapeleka nyumbani. Kwa hivyo, serikali, anzeni kufunga virago na mjipake maji vizuri, kwa sababu Wakenya tutawanyoa peupe mchana 2027, mkuwe one term, muende nyumbani. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kavindanĩ kaa amũika ala me ungu wa walany'o wa kelĩ wa Machakos Youth Empowerment Program mavanĩĩe kũvika kyathĩnĩ kya kũmina masomo aa kana pass out kwĩ wa kelĩ kyumwanĩ kĩĩ. Kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye kyathĩ kya ũthaithi kya vamwe na kĩla kyavikwa nĩ atongoi me kĩvathũkany'o kuma silikalĩnĩ ya Masakũ. Minista wa kĩsomo, Doctor Consolata Mutisya, na mũtai wa ngavana maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nico Nyamai nĩmaendeea na kũvũthĩĩsya ndeto sya amwe ma ateti ala methĩĩtwe maivũa na kũlikĩlĩla mawalany'o ta aya ma maendeeo. Daniel Mwongela nĩevikĩte vo. Kyathĩnĩ kya kũvoya na kũtũnga mũvea kya amanyĩw'a mbee wa 1500 ala manakwatie ĩvuso ya kũlika nthĩnĩ wa walany'o wa Machakos Youth Empowerment Program wa kelĩ. Vaa maovisa ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, evo minista mũveanĩ wa kĩsomo, Mwandu Doctor Consolata Mutisya, na mũtai wa ngavana maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye, Nico Nyamai, nĩmaelesya kana walany'o nĩwaĩlĩte maivũthĩĩsya ndeto sya amwe ma ateti ala methĩĩtwe mayenda kũvũa na kwenda kwananga mawalany'o ta aya ala methĩĩtwe maitũmĩwa kũkĩlya amũika. Tumesikia wanasiasa ambao wanaongea mambo mengi sana na waingilie mambo ya Governor Wavinya Ndeti ya youth service. We want to tell them that Governor Wavinya Ndeti is not politicking. And hatuko wakati wa siasa sisi. Governor Wavinya Ndeti anafanyia wananchi wa Machakos kazi na anataka hawa mavijana wa Machakos watoke kwenye mihadarati, watoke kwenye tabia mbaya, watoke kwenye zile vitu ambazo zinawaharibu na wakuwe responsible citizens. That is the message. And that is what the governor is doing. Kwa hivyo tuseme jameni, sisi kama serikali ya Machakos County, under the leadership of Governor Wavinya Ndeti, tunasema ni wakati wa maendeleo, na maendeleo tunafanya, watoto wasome, wakitoka hapa wakuwe responsible citizens, na one nĩ mwĩkavalo cha governor. Ũũ no ũmwe katĩ wa mawalany'o ala ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ũendee na kwĩkĩa nĩ kenda kũkĩlya mĩkalĩle ya amũika na kũĩkĩĩthya kana nĩmaendeea na kũkĩlya mĩkalĩle ya amũika kũmaĩlĩlya ũkwati. Here to say thank you to God for this time we have spent here, na for even having chosen. Tulichaguliwa kutoka nyumbani, na mnakumbuka vile kulikuwa na shida ya kuchaguliwa, competition was very high, na ukachukuliwa, wengine wakawachwa, bado wanangoja wakihope next cohort 3 watachukuliwa. Kwa hivyo do not waste your time, Mungu alikupatia kuwa hapa. I'm happy and I want to thank God that mmeenda through, mkamaliza phase 1, you are moving to phase 2 where you are going to get technical skills. Kindly stick to the course you picked. Stick to where your mind is, where your passion is. I'm sure mmechagua ile course unataka. Na ukienda huko hiyo shule, enda ukatie bidii in those 4, 5 months, umake sure umepita. After kupita ndio utaweza kugraduate na upewe equipment. Remember, you will not get those equipment ukifail. Kwa hivyo ukitoka hapa, enda shule, weka bidii, upate certificate yako ya NITA, alafu tutakupatia equipment, uende uanze kazi, au uende uwe employed, ama uproceed na masomo. Kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kana pass out kya amũika kĩvanĩĩwe ũtwaĩwa mũthenyanĩ wa wakelĩ kyumwanĩ kĩĩ. Yu amũika nĩmethĩwa na misa ĩno ta wonany'o wa mboya sya kũminũkĩlya ĩlungu ya mbee ya walany'o wa empowerment program, vala yu ĩtina wa kwĩkĩwa ngovia na kwĩthĩwa kyathĩ kya pass out, metha mailika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na kũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o maũmatetheesya ĩvindanĩ yũkĩte. And I can confirm kwa kila mtu ya kwamba a lot has changed. I would like to say first that the attitude has been changed and it's very positive. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa MYS, kauntinĩ ya Masakũ. Mũvango wa President ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta wa kwambĩĩa kũtũngĩanĩa ĩngĩ ngwatanĩo ya Azimio la Umoja nĩ kana kũseũvya ngwatanĩo ndũmu ya ũlei ya kũsindana na President William Ruto ambĩĩsye kũsola visa imbya ũsindani mũnene ũla ũkwĩthĩwa ũikũsĩwa ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte, vala ya ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka ũsakũiwe kwĩtha mũtongoi wa India wa ngwatanĩo ĩĩ ayusya mwanya wa mũtũtia Raila Odinga. Ngwatanĩo ĩĩ yĩendeea na kũete vamwe ateti onthe ala meũleana na myaka ĩngĩ ĩtano ya ũtongoi wa President Ruto mevo alei kyamanĩ kya ODM nzikaĩonĩ sya kũmũvetanga President Ruto. Ĩkũlyo yĩ kana ngwatanĩo ĩĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kana nĩmeĩtha me alũmu vyũ kũmũvalũkya President Ruto. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Mimi nikisema ya kwamba uzee sio ugonjwa, afadhali mzee wa ukweli badala ya mtu mdogo ambaye ako na uongo. Aĩ ĩvĩndĩ ya mũongo na kĩtuo kĩnene nthĩnĩ wa ũseũvyo wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja ĩla yaũngamisye mũtũtia Raila Odinga masembanĩ ma ũpresident ĩndĩ asindwa nĩ President William Ruto wa UDA ũsakũaninĩ mũvĩtu. President ũtiĩwe Uhuru Kenyatta na ũkĩ wa ngwatanĩo ĩyo malikile toonĩ wa kavinda ĩtina wa Raila Odinga kwambĩĩsya kũthũkũma kwa ũvakuvĩ na William Ruto ungu wa silikalĩ ya broad based. Tolothelile kyumwanĩ kĩĩ ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya vala mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ũnailĩlwe moko kũtw'ĩka mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ. Nthĩnĩ wa ũmbano wĩ mwanya vala Mister Kenyatta na ũtongoi wa kwambĩlĩlya ũmwe wa akoloni ma SKM Command Center mũsyĩnĩ wa Nairobi, ngwatanĩo ĩĩ navanie maũndũ kauta ma kũmĩsyokya kya mbee nĩ kwĩkwa maũalyũku rasmi ma ũtongoi. Vala Kalonzo Musyoka ũnũsĩsĩaa na Raila Odinga ta mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ, na ĩndĩ Philip Kisia kwĩtha e director mũnene. Na mũmbunge wa Suba South na mũlei kyamanĩ kya ODM Caroli Omondi osa mwanya wa mũmbunge wa Suba North Junet Mohamed wa mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ĩĩ. Maũalyũku ala Kalonzo Musyoka ũkũweta nĩmaneetĩkĩlwe nĩ ovisi wa ũandĩkĩthya wa syama sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya wa ORPP. Ĩndĩ silikalĩ yalea kũtumbĩthya kanzetini rasmi ya silikalĩ o tondũ ĩnavanie Wakatano mũvĩtu kĩndũ kĩla ũkũweta kĩendete ũvathũkũ na agenda 10 sya kamiti ĩla yekalile nthĩ kũlũnga ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ya NADCO, ĩla Kalonzo waĩ ũmwe wa ene kĩvĩla, kĩndũ kĩla ũkũweta nĩ mũisyo mũnene kwa ũthei wa syama na wa nthĩ ya Kenya. The truth is, it is done. We have removed Junet Mohammed as the Secretary General of Azimio la Umoja. And what we are going to do now is invite other progressive minds to take up position and redeem our country. So even if they refuse to get those changes gazetted, after the reality on the ground is it has already happened. The Registrar of Political Parties has gone through the changes, recommended you do the gazettement. So if William Ruto's administration, being, because their mole is hanging there, and we are going to let him down the cliff. Raila tokorothia, Wambo tokorionge. Ũtongoi wa ĩũlũ wa kyama kya ODM ũyoneka kũthĩkwa mbau President William Ruto na ũsukumie malembeta ala kyama kĩĩ kĩnakũmaa mũno vau mbeenĩ ta Nyanza na Western kũatĩĩa President William Ruto. Mũĩkĩĩo wa Mister Kenyatta nĩ kana kũthayũũkya ngwatanĩo ĩĩ nĩkũtũnga amwe ma atĩĩi kuma malembetanĩ asu ala malaĩ na mũĩkĩĩo na mũtongoi wa tene mũtũtia Raila Odinga. Mũvango ũla ũkonetye na kũĩmĩa ũmwe na ngwatanĩo katĩ wa ituĩ ingĩ vo mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua na ũla ivathũkany'o katĩ wake na Mister Kenyatta syĩweteka na kwĩtha syĩendee na kũthikwa. Ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya katĩ wa Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka na President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo wa myei kauta mĩvĩtu nthĩ ya Nigeria. Harambee! Ni muongo, si muongo? Wonany'o wa ngwatanĩo ya vamwe katĩ wa atongoi aa wĩtambya ya mbee vyũ ya Rigathi Gachagua kũkathĩĩa Kalonzo Musyoka kũtw'ĩkĩthya mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja vala nditũngĩlĩla ndeto syake ũnawetie. Kyama kya DCP nĩkĩũkathĩĩa Kalonzo Musyoka kwa kwolota na kwĩtĩkĩla kwĩtha mũtongoi wa Azimio la Umoja. Ĩtambya yĩĩ ya ũkũmbaũ ya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ Uhuru Kenyatta vamwe na ene ianda angĩ nĩ ĩtambya yaĩle oyu twelekele matukũ 10 ma mwei wa 8 mwaka twathi, ĩla nthĩ ya Kenya ĩkasyawa ĩngĩ. Tũendee kwĩtha twĩ alũmu na tũkwatane kwondũ wa ũseo wa nthĩ ya Kenya wa vau mbeenĩ. UDA! UDA! Kũvikĩa vu kyama kya Wiper ungu wa ũtongoi wa Kalonzo Musyoka, kĩla kya Jubilee ungu wa Fred Matiang'i, kĩla kya NARC ungu wa gavana wa tene wa Kitui Charity Ngilu na KANU kĩla ũmbano wa kwambĩlĩlya kĩnaũngamĩwe nĩ Tony Gashoka, syoneka iminĩte kumya ũtwi wa kũendeea na ngwatanĩo ĩĩ vala mwene kĩvĩla wayo Uhuru Kenyatta ũkwĩkwatĩwa kũendeea kũmantha syama ingĩ kĩvo kĩla kya Martha Karua kya PLP, vamwe na alei kyamanĩ kya ODM kĩla President William Ruto ũkwoneka aitũmĩa vinya kũkĩete ngalĩkonĩ ĩla yake. Ĩkũlyo yĩ kana Azimio nĩ kũthayũũka vyũ na kũthoka kalata nesa kũsinda President William Ruto ũsakũaninĩ tũendete, na ũnĩ wa Kalonzo Musyoka nĩ mwaũ ungu wa Azimio? Chungeni sana. Hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikuambie vile atafanya, na yale anakuambia atafanya, wakati alikuwa na uwezo hakufanya, lakini leo anakuambia, "Mimi nitakuja kufa." Hey. Hey. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndipo nasema, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Si nyinyi mtaamua ama ni aje? Ndio mimi nawauliza wale wengine tunashindana na wao, pia na wao wajipange, ama namna gani? Wajipange. Hii siasa tunaelewa bana. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM si ni kuzimia? Azimio bila ODM si ni kuzimia? Ni kweli ama si kweli? Tutembee ama tuendee pamoja bana? Wangapi wanasema tutatembea pamoja? Harambee! Harambee! Kwa hivyo Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Hebu nione watu wa Tutam Nairobi, nione watu wa Tutam. Ĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ĩndĩ ĩvĩtanĩte vaasa ũneenany'a ũsu nũkwĩthĩwa wĩkwata nesa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa wĩ nake Erastus Kĩthũkũ wa Nzomo. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwathana kana nthĩnĩ wa myaka 15 yũkĩte, silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩminĩte isaki kaũntĩnĩ ya Nairobi kwĩsĩla waki wa nyũmba sya thooa wĩ nthĩ kwa mwene nthĩ. Aineenea kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩsionĩ kya Pipeline Embakasi ya ĩtheo kaũntĩnĩ ya Nairobi, President Ruto nĩwaumbũla kana kĩeleelo kyake nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩwaelya mwonekano wa mũsyĩ wa Ilovi, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya kũete mawalyũku manene mathayũnĩ ma Akenya. Mwaka mweũ na ĩlivoti. Nairobi hoye! Mnasema tuendelee ama tusiendelee bwana? Akomanĩte na ekali ma Pipeline Embakasi ya ĩtheo kaũntĩnĩ ya Ilovi ĩtina wa kũthaithĩla kanisanĩ wa AIC Pipeline, President William Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa walany'o wa waki wa nyũmba sya thooa wĩ nthĩ, kĩndũ kĩla wawetaa ta kĩkũmina isaki kaũntĩnĩ ya Ilovi. We cannot transform Kenya unless we begin with the transformation of the city of Nairobi. Na ndio sababu hiyo hapa Nairobi tutajenga affordable housing. Leo katika city ya Nairobi tunajenga manyumba 169,000 ya watu wa Nairobi City. Na mimi nataka niwaeleze wa Nairobi, ile slum ziko hapa Nairobi, ndani ya miaka 15 tutakuwa tumemalizana na slums. Kila mtu atakuwa anaishi katika nyumba iko na maji, iko na stima, iko na choo, iko na maji, iko na kila kitu. That is how we are going to change Nairobi. Nimewaambia tunajenga nyumba 169. Ukienda hapa Mukuru utaona, ukienda kule Eastleigh utaona, ukienda hapa Makadara utaona, ukiona pale Kibera utaona. Dunia hii inabadilika before our own eyes, and my intention is to get rid of slums in this city. President Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nene yĩ mwamba na silikalĩ ya kaũntĩ Ilovi nĩsyĩkwĩthĩwa iyumya ilovia ila sikwĩthĩwa itũmĩka kũthesya isio kĩvathũkany'o na ila syĩ na kĩko kaũntĩnĩ ĩno ya Ilovi kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mũsyĩ wa Ilovi nĩwathea. Nimeketi chini na MCAs, nimeketi chini na wabunge wa Nairobi, na tumekubaliana mimi nitoe pesa ya national government, tuongeze ya county government, tuondoe takataka katika mji wa Nairobi, tusafishe mji wa Nairobi. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, hiyo kazi inaanza tarehe 1 mwezi wa 4. Tutaanza kuondoa takataka katika mji wa Nairobi. We want to make Nairobi clean and we want to make Nairobi a city that befits to be the capital city of the Republic of Kenya. President Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana vena vata ndongoi kaũntĩnĩ ya Ilovi kũka vamwe na kũthũkũma ene nthĩ me mwamba. Ayumbũla kana kyalo kyake kya kũkwatany'a Akenya kĩambĩĩa kaũntĩnĩ ya Ilovi. Nairobi hii ni cosmopolitan city, mahali Wakenya kutoka jamii zote wanaishi, na hiyo siasa ya kuunganisha Kenya inaanza hapa Nairobi. Na mimi nataka niwaambie Nairobi, asanteni sana kwa kukubali tuunganishe Nairobi yetu hii, iwe ndio kielelezo ya umoja wa taifa letu la Kenya. Ndio nimekubaliana tumetengeneza serikali ya broad-based government, ile ya kuunganisha jamii zote, ya kuleta watu wote wa Kenya pamoja, kutoka sehemu zote za Kenya. Wangapi wanakubaliana tuungane jameni? Nauliza Nairobi, tuungane ama tutengane? Livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma Ilovi nĩ ta Mwaka. We nũkwona kũthayũũkya ngwatanĩo ya Azimio kũitetheesya ũlei kũsinda President Ruto nyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasya vi nũndũ Ruto enda kũya mbesa site sya haki. Nĩtwakũnie kura sya 2027 ethe esĩu nĩ kĩoko kuma Masakũ Kalama. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV makeka ũu na maĩtye kana nũkwona kũthayũũkywa kwa Azimio kwĩtetheesya nthĩnĩ wa kĩthito kya kwĩnũkya President William Ruto 2027. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. Osa kalamu yu ũmake kalenda kaku. Mwei wa kelĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9, tũketha tũiitia Makĩndũ Savannah Hotel, na ũnĩ wake wa matukũ 10, tũiamũkĩa machinery, vala tũketha tũiitia kanisanĩ wa Baptist Church. Tũkaminũkĩlĩĩlya ndambũka yitũ ya Makueni Kibwezi, vala wakatano wa matukũ 13, tũketha tũiitia otelinĩ wa Kibwezi East View. Na ĩndĩ kyumwa kyu kĩatĩĩe, tũitambũka kauntinĩ ya Kitui, vala wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũiitia Mwingĩ otelinĩ wa Jamlis, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake, wakana wa matukũ 19, tũiamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vaiĩ kwĩkala na kyalya. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833, kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Satu, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Maũndũ ma maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 444000 kana kwĩsĩla 0791 444000. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana asyai nĩmathuthw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtaa syana syoo ta nzĩa ĩmwe ya kwĩvetangana na kũlika mĩtuonĩ mĩthũku na ndũũ ite mbaĩlu, o ũndũ ũmwe na ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na Pastor David Kĩmanzi wa kanisa wa AIC Kathamba Kanzinwa, ĩla yĩ Mũmonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui, vala wasya mĩtuo mĩthũku kwĩ amũika ĩvindanĩ yĩĩ yumanĩte na asyai kũleela kũtaa syana syoo, ĩkũlya kanisa kwosa mwanya wa mbee kũlũnga mĩtuo ya syana sya mũika. Osea Kĩmanzi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo kĩsionĩ kya Kathamba Kanzinwa Mwingĩ ya ĩũlũ, Pastor David Kĩmanzi eweta kana amũika aingĩ malikĩte mĩtuonĩ mĩthũku kumana na kũleela kwa asyai kũtaa syana syoo, aimakũlya methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmataa amũika. Nĩngũkũlya asyai onthe masũvĩe syana ta mbaa syana sya eĩtu ala syũlika kũ mĩtandaonĩ, nĩkwananga maisha ma wĩĩtu woo, na kwĩsa kwĩna kũnywa ndawa sya kũlevya. Tũtũvoya ũndũ ũsu ĩthe kwĩthĩwa na asyai mamanya kana malasũvĩa, nũndũ ũsu nĩ ũsyao wa maisha moo, na makamatetheka ĩvinda yĩla masũvĩa syana, nũndũ ala ũsũvĩa mwana ndethwa na maisha maseo. O na maishanĩ make akethĩa ate mũndũ ũtekwatw'a nĩ asyai make na andũ ma nthĩ matamwĩkwatya. Kwa kĩtumi kĩu, nĩngũvoya mũno nĩ pastor wa AIC Kathamba, nĩ mboya ii sivike kwa Ngai na kwa atongoi monthe, mamanyĩsye syana ũndũ syaĩle kwĩkala sya eĩtu vamwe na sya anake, imanyw'e ndawa sya kũlevya, manyw'a masikara, manyw'a mavangi, o na manyw'a mbaki ila syĩtwa kĩmoo. Ĩĩ nĩngwĩa Ngai atũthe matei na kũmeka nesa. Kavindanĩ kau, Pastor David aikũlya ĩkanisa nayo yĩthĩwe lainĩnĩ wa mbee kũlũnga mĩtuo ya syana sya mũika na kũmavundĩsya mwĩkalĩle mwaĩlu. Nĩngũkũlya makanisa monthe vala mavika methwe lainĩ ya mbee kũtethya syana sya mũika sya eĩtu na anake. Makanisa vala maĩ, achungaji makwate Mbivilia, mamanyĩsye syana mwĩkalĩle ũla syĩkwaĩla nĩ kana methĩwe na ũtethyo maishanĩ mamo. Ĩngĩ aikũlya amũika namo kwĩkonia na kĩsomo na kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo nĩ kana kwaĩlya ũnĩ woo. Amũika, nĩngũkũlya kwa matei ma Ngai, maisha maku ala wĩ namo ta syana sya mũika, ũndũ ũmwe ũte na kĩsomo, o na wĩ ta mwĩkalĩle mũseo, ndũtha kwĩtetheka ũte na kĩsomo, nũndũ kĩsomo nĩkyo tũ ya ũmũnthĩ, nũndũ wasoma nesa ta wĩ mwana wa mũika ũkatetheka. O na ũte na kĩsomo ndwĩtetheka. Kwoou nĩvoya nĩ kana ndeto syonthe sya ũthũku wĩvekana nasyo, nĩ kana ũkethwa wĩ mũtongoi wa kũtethya nthĩ yaitũ ya Kenya na vala tũvikĩte, tũtethw'e nĩ kĩsomo ũtongoinĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kathamba, Kanzinwa Mumonĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi matũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Ĩvindanĩ ĩte vaasa wĩtha ũkwatĩanĩana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda nũndethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩo kya kwaĩla.